Salom horas marihita saluhutna. Di hamuak kada mangdo dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami tok mahamu di bagasan hai pason dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparade hata ni itu hatta jumolo mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohot dame sia debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hata ni tuhata na gabe jami tadi partangiangata na laos epistel di minggu pawaluhod dung Trinitatis di tanggal 26 Juli 2026. Ima hata ni tuhata na tersurat di 2 Musa bidu 10 sia ayat sadaro di ayat onom manang kitab Keluaran. Dohot topik ni minggu panupak ni debata diaka na pinilitna karya Allah bagi orang pilihannya. Hujaha marihita songonoma didok hatani tuhata. Patolu bulaton dung ruar halak Israel sian tano Misir diarina sasadai sahak manasida tu halongonan Sinai. Ai borhak do nasida sian Rapidim gabe sahak nasida tu halongonan Sinai. Laos marsaro nasida di halongonani. Di sido marsaro Israel todong ni duluki. Dungi nakok masih Musa tumopok debata. Jadi di jauhon Jehovah matu ibana siat duluki nin nama songonoma dohonomu tu pinopar ni si Jakob. Pabuomu tu halak Israel. Nunga di idahamu nahu baheni tu halak Misir. Nahu buani hamu hira di atas ni habung ni pidong Raja Wali pasahatamu tu au. Ope molo ditangiho kamu suaraku jala diraduti hamu pada nahu baheni jadi hasiaku mahamu sianna sabangso aigo diaudo liat portibion majadi harajau malim mahamu diau jala bangso nabadia ima akahata sidohonomu tu halak Israel ima hatani tu hata di hamak kadongan saha porsiaun macai tunglas situ tu roha molo diperlakukan seseorang berupa ni secara istimewa. Las doroha molo diperlakukan iba secara istimewa. Misalnya molo dibahin hudulan niba di VVIP manang VIP. Las doroha disi. Adong marupani acara mamitor dido MC Naima sian mikna tiniop nai sarang-sarang na tiniop nai ate tusom mahamu hudul ninna rupani dungi ditaruhon panitia manang ditaruhon akka na marhobas disima iba tu kursi VIP manang VVIP naung diparade biasana akka pejabat do nahudul di VVIP manang di VIP. Jadi molo di patama hudul disi pinomat naung disejajar kodo iba rupani dohot akka pejabat. Jadi las doroha disi molo diperlakukan iba secara istimewa. Jala olo do si pata gabe laos asang-asang iba naik tudongan. Termau si bahu meret siak kudulani asa sudi rupani mamereng nahudul di VIP manang di VIP iba asa di bereng colme bah pejabat doa nasida nin narupane asa ange na deba molo di hata batak di bahed di halangulu ninna somalna akan nahudul di halangului ima aka napinar sangapan akan nasangap jadi molo di pahudul hita di halangulu naung dianggap do hita nasangap manang na terhormat. Isalla Roma rupani akka parhaladu Roma akka ruas tu sama padita nami yalang ulam mamu inna tu sama guru nami tu halang ulam mamu tu sama inang bibel pro inang diakones amak situa nami di halang ulam mamu ninna di patama di lehon rupani inganan na terhormat. Las doro hadisiate. Buido muse perlakuan istimewai merhiti nama kubasi si panganon niba
doho tuaka perlakuan na asing dope. Jadi makanan ni ngadi bayar rupa ni khusus tuaka tamu-tamu na istimewa. Intina macailas doroha molo di patama manang diperlakukan hita secara istimewa. Sebaliknya macai sugu doroha jala haci doroha molo dang dianggap iba. Dangadong rupa ni nama ngengkos, dangadong nama paduligon. Songon naketedo ni hilala. Sipata gabi maile meiba mamereng diri niba. Apalagi mamereng dongan ate. Ngaroi berupa ni patamahod dangadong. Madok kudul dangadong. Ngatong di kelas ekonomi. Tong dangadong na patamahon. Hacik do roha jala songon naketedo. Didok roha songoni. Alai molo pitor di patama tu sama hamu inna dibani inganan na istimewa. Dibai si panganon na istimewa. Aga tahe las ni rohaon. Songoni marupani di bagasan rohani ba. Hamu kadongan kurang lebih songoni do nuaing na taida di bagasan turpukon. Naing diperlakukan debata jahuba halak Israeli secara istimewa. Naing di bahen debata jahuba pinopar ni si Jakobi halak Israeli secara istimewa. Didok disi naing gabe anak kasiakku. Gabe anak hasian ni debata. Sian nasa bangso nasida. Anak kesayangan didok. Isi naso olo ate songoni. Isi naso bangga molo dianggap anak hasian. Isarana dijabu dianggap ibana anak hasian ni. Anak hasian ni amongna. Anak hasian ni inongna. Jala biasana akka anak hasianon, boru hasianon, saya dong do kekhususannya di bahen natorasna. Di si bagio pe misalna, olo do saya di lubi sianaka hahana, manak sianaka anggina, manak sianaka ibotona. Nauloi mamartanga pudi, na tue-tue rupani tuaka boru hasian nei, tuaka anak hasian nei. Pokoknya agak istimewa doi di rohana. Bahkan olo do gabi mangiburu akadongan nai di bahen nasongoni. Taingok do cerita ni si Joseph, si Yusuf na diperlakukan natoras na ibana secara istimewa maribah konaka hahanai nasa puluh sadanari nasa puluh rupane. Gabi mangiburu do hahanai itu ibana. Jala di berita natajaha di bibeli pola do gabe juk rohani akka hahanai gabe di gadis na ibana tu halak Misir tu akka pertiga-tiga na sedang memulus di tikiih alai marhite-hite i gabe orang hebat memuse si Joseph si Yusuf di Mesir. Jalan apa dua hon gabe harajaun malim-malim kerajaan imam didok halak Israeli. Molo didok kerajaan imam berarti dikhususkan, diistimewakan. Sian halak na asing, sian bangso na asing. Dosongon suku Lewi na dikhususkan tu ulaun hamalimoni, sian na 10 sada suku na asingi. Na patuluhod didok disigabe bangso na badia, bangsa yang kudus. Holan itu tu akamang dohot tamuinang molo naing hasian di debata nasida arong do syarat na idodok di bagasa turpukon. Dang otomatis rupani dia masyarat nai didok molo ditangihon nasida suara ni debata jauh baik. Jalan apa dua hon molo diraduti nasida padan nabinahen ni debata jauh baik. Lapatan na tang otomatis na sida gabi anak hasian ni debata harta kesayangan ni debata ikut jolo ulah honon na sida do na 2 hali na tadok digijang nak kiningani ipe asata kas na sida gabi anak hasian ni Tuhani. Jadi dus dui songon natoras maradopon geleng nai na tadok digijang nak kiningani dang na songgot manang topu di dok tu geleng nai hasian na ibana daw.
Totu na di patuduhon geleng naido halubian na siat akka na asing. Tadok majurupani sianak kahahana, sianak kaanggina, sianak kaibotona. Di patuduhon halubian na. Misalnya disikapna, ditutur katana, dihaburjuonna, dihauduhonna, dipanguluyonna, dipabahenanna, diprestasina. Misalnya mulu di parsikolaan, memang atong sailubi do ibana sianak ka na asing. Dohot ngulu na dinggan dijulu ni natoras nai. Hasian ni amang nadi, hasian ni omak nadui. Kesayangan nadui. Inna alai dang na ujuk-ujuk didok itor hasian na dipatuduhon yanak konidot tong halubian na daba dijulu ni natoras na yate. Anak kasiak kudui gabenin na amang nai dohot inong nai tu ibana. Hamak kadongan sahapor siaun suak songoni ma debata Jahuba maradupon halak Israel. Ikot takasdo patuduhonon ni halak Israel hauduhon na dohot panguluyon na tu paretani debatai. Monodak songoni dosudu na sida songon bangso manang songon halak na asingi. Jadi molo naing anak hasian na sida gabe harajaun malim-malim didok manang bangso nabadia gabe bangso nabadia didok di bagasa turpuki ikon na patuduhonon na do panguluyon na do hauduhon na tu padan ni Tuhani. Hamak kadongan sahapor siaw mulu taudutian non majaha turpukon tu aka ayat na mangikut marpada do halak Israel laho patupahon songonan nidok ni Jahubai marhite si Musa. Songonom madidok di ayat walu. Saluhut na pinabuan ni Jahuba bahenon nami ma ninna disi. Segala yang difirmankan Tuhan akan kami lakukan. Jadi disambut halak Israel do keistimewaan nabi nahin ni Jahubai tu nasida ima marhite na manangihon dohot na mangaraduti patik padan na pinasahat ni Tuhani marhite si Musa tu nasida. Jadi marpadad do bangsoy rupane. Hamur kadongan hitape latsia dorohata molo diperlakukan debata hita secara istimewa. Molo gabe dibagi kita gabe anak kasianna. Las dorohata disi. Dus songon halak Israeli. Didok na sida gabe anak hasianna. Hita pe songonido. Dohonon na do hita gabe anak hasian ni debata. Molo di Jesaya 43 ayat 4 didok arga manang berharga do hita dibahen debata. Dibahen na arga do ho huida marmulia jala au makawolongi ho. Oleh karena engkau berharga di mataku dan mulia. Ninna diturpuki. Alai dak cuma-cuma status si songoni dilehot Tuhani tu hita. Adong do siarak naikon ulahonota ima songon na nidokna tu halak Israeli. Molo naing hasian ni Tuhaniho, jala molo naing tupahan ni Tuhaniho, hobar tu topik ni minggu tai, panupak na diakan na pinilik na nin na di topik ni minggui, na parjolo hotto di padamu tu Tuhani. Tiup gomos padamu tu Tuhani. Ado padamu tu Tuhani. Ingok jo. Sadi hari hita marpadan tu Tuhani. Molo naing gabe ama hasian, ina hasian, opung hasian, anak hasian ni Tuhani hita. Ingot padan nani uduk komu. Dijulu ni Tuhani. Raduti jala ulahon patik nai. Itu nomor 2. Napatuluhon unang lupa di naung binahin ni Jahoba di ngulum. Pahingot-ingot pabahenan ni Jahoba di ngulum. Dakolan halak Israel na marsahi lupa. Naulo lupa. Hita pejuk-juk do lupa. Alal na lupai gabe madabu ma tu hagi jangon ni roha. Saya dipikir pabahenan na sadiri sudi na di ibanai. Deido didok nakid di bagasan turpuki. Macai takas didok disi
Nunga di ida hamu nahu baheni tu halak Misir, nahu buani hamu hira di atas ni habung ni pidong, raja wali pasahat tamu tu au. Nanang dohonon na disi ingot akapabahenan ni Jehovah unang lupa ho disi. Jadi dipaingok do bangsoi nang hita, asa unang lupa hita, diaka nabinahen ni Jehovah di bagasan nguluta. Molo tajahan no di 5 Musa, walu ayat 10 sada 1 ayat 10 pati disido takas dipaingot bangsoi hala Israel asa unang lupa diaka pabahenan di debata atong ramoti dirim asa unang lupa roham di Jehovah debatam gabedang diraduti ho akatonanai uhum na dohot aturanna akan nahutonahoni tuho sadarion ninna disi asa unang ia dung mangak ko jala busuran jala di pauliho akabagas nauli di inganiho. Tole lubum doho biru-birum lam sinur do jala gadda perak doho seri diho gadda huhut saluhut nadiho. Hape lam di pagi jakoro ham jala lupa ho di Jehovah de batam na manugiho koruar siatano Misir sian bagas parhatobanan. Jadi ibarat ni nabutong bosur kenyang olo do lupa ibana namalenak ini. Jadi penyakit ni halak naung bosur modohodo kate gabi lupa ibana namalenak ini. Ido dipaingot di bagasan turpukon jala laus ido tong naing ingot-ingot tu kita. Jadi molo naing hasian ni Tuhaniho, naing hasian ni debata hita ingot padamu, hoto di padamu tu Tuhane. Raduti jala ulahon pati nai unang lupa ho di pabahenan ni debatam di bagasan ngolum. Amen martangiang mahita. Moliate di ho Tuhan di hatam no kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurator di bagasan rohanami bi. Asa di parbiho katami parbuena dengan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.